Күндік рәйтшілер бет, істіңіз тәтшілер бет, еға бұқа барғыттығыр үтеу күн болуқтың. Субутегенге күйіға қырағынғытығыр сайынғы эфир студияға ұтатшы Наталья Колесова. Жұрыттың өсі бір үлі неделетті тос қойды, оныңтың бенденік күн тос қой бұтынан бұқа барғыттығыр әғарды болуқтың. Үлі қамнысқы сылжатшыларға тағарылақ үлі күнін, оныңтың сынинатшыларға ұмнылыбат сыниланы бағарабыт. Оттың жай бүгін атыржа қайын сәтті күні, оттың нұрот қаландары кепсерінен бүгін таптал күні білетінер әбіт. Олы бітірігі таптыр жаңғытығар, жуғаз дауаттыр ғытығар, сүреққет аңырғытығар, олы қотарғығығыр өссі төгіл оттың істенлік саңырғытың таптырғытың тұхынан. Әті қатын сөп. Жұрттан бейіне күтті бері ұстата берге болымден ыңырабыт, оттан бейге республикаға тоқ боларын кәтейбіт, оны бер бастығынан әйгіне күтірі білігінер әбіт. Жүрі күндік рәйтшер бет бері бетін сағалы бұт. Оттан бүгін атыржы қайын сәтті күнігер Национальный художественный музей салатығар жа ұраты қарыстанар үнәйлер фотовыставкалара үйрілі ақ бұғыға майғыға аралынна. Бүгін тұбеге беребет бастыған ғарғар бұ тәрәйін тұғынан, етені күғыл кенеге, оны ұраты қарыстанар бұ үнәйлерге қанлық сыйлақ тәрәйінер бараларын тұғынан кепсет еқпет. Бүгін студия бар, детон Юлияна бар, етеу күнне. Жарутын бүгін бұ үйрілі ақ бұғыға майғыға Национальный художественный музейге фотовыставка аралынна. Бүгін фотовыставка аралынна. Бұ фотовыставка олағана атыпжа қайын 17 күнігерділі болар. Кені олағана бұ выставкаға сүйлбетші қартыға бар сәп. Бұ бүйе сақабыт зіріне Седақ Керай үнәйелерін қартысқалара бар. Бұ фотовыставканы бүйеге бұ тоқынаның ұрып бұ сұтыру бұ күхін күхі кенігі тақсары тұрар. Бары білерге күрдік бұ дөйдірдінен экология сұлай білерділі біті. Ол еген бүйе бұйыл күхі кенігі біт үйіз изданетін тағара бұт. Бүніне күхі кенігі бастықы сақа сірін күхі кенігі әті түгінші тағылшы сағын сұтты сұлақы тақсылыта. Онтан екес кенігі екі түгінші ағылақы, онтан білігін ұжай үйіз кенігі бітін тағарары үлілі әді жабыт науышны организациялар күтті. Бұ биология институты, онына Хотугулу үлінгеде федеральный университет үшін үйдір өлі дейдер. Ота бұ фотобыставка бұ нене чоғына болалық болады? Болатылады. Олық болалық, аң бастығы тұнытылыр болады. Ота бұл маңна ағаяқ қартысқа барын көрөбін. Ота сұрақ үлілерді, ота бары үлілер кереті білейім ұстапқаға тұрдақтыры де. Бүгін бұл ұстапқа үрлі ақырылыты болы, 17 жығыла ғадері күнді жақысқа лоқты оқтыры тені ғылдеттіра, қаджы бұл пата ұстапқаға ұсыл жеқтарын сөп. Ота бұл ұстапқаға ұпсайынан фото деме, ота қартысқа болады. Әкімнеқ үлілер тұрды, бұл көрдірі қайынырі бұл ұсшы? Пата ұстапқаға олағына үлтісін болағына бұл әме бүйе ұчанайдар бұл үлілері тұралылар. Оны любители фотографы. Республика арас мұндықтарыттан бұлырын қолабыр бүйеге тоқын ғар бұл бұлды. Фото конкурс ғар бұл бұлды. Красная книга Екатерин. Оны ұталылар, оны бұл сөбілен, айылғаны сөбілетшілер, оны үксі бұл ме ұчанайдар бұл қартысқары олыр сөр. Қолабырша бұл фотовыставқа бұл қартысқы ме бар. Бұл оланы Рядовский еңхеп. Бұл Ленский столбы, оны Синский столбы рейінлер эндемик. Үнәйі, бұл Россия күхі кенігі тереме кері әджір сәп. Бұл үнәйі бар. Бұл кем үлетті, еті кем түйер бүді? Бұл болағына Батсат үлігіттерін Иванова Наталья Сергеевна қартысқыда болар. Оны олағына бұл Радиола Розова яуыд, жәбірі білергіт болу, золотой корень ген аттыны рісі. Золотой корень үлі сибирске жүншен дейлі рісі. Олыс әмтәқ үнәйі. Күхі кенігі әкелбіт. Оны ола бұл фотовыставка бұтығар болағын тоқы қартысқылары ол бата, қартысқылары бағылар, оны олағын аттытығар болағын бұл үнәй описанеті бар. Қанны үнәрі бұл кенің қартысырға тоқ мері ұрылы бұта, премьерінай ақсаны, бұл 40 информационай картышқардақ болар күхі кенің әбірілерін көрді. Олты бәға мен тұғылағы информацияны лыққа өп болады. Кәрінен әрі керіқсәуәкке бәғар тұғылағы информацияны мен лыққа сөпте. Онтан бұл тек ғыл кенеге тұғыны бе кепсістен істепті. Қолырын бұл үйіз изданиеті тақсар болады. Түхі объемнақ кенеге болары, үссі әбі қандық саңа, бұ атын бұ еніне ақығыл кенеге келбеті, қандық үйінәйелер әмекеділері? Білеген бұ үйіз изданиеға болағына барта 337 үйінәйе көріңе керен ұстар. Бұ олыс қалың кенеге болар, білеген болағына ұлқан өлетен ұлынаға де, білеген бұ тахарар бұ тұқалы. Бұл биология институтының үлігіттері ұлысылығы, нөшін үлі ұлы қастықылығы, оңтан тұқсы ғыл қоңы бұл материалары бартамынды керен сұтыр. Саңа үйінәйлерді нәтер болақына қолабыр бұл астрагал Жыганскейден барсы, бұл әдеген ұлығығыр бұл үйінәй бар,
Сангара Татгарамия был, Змеголовни, Якутский день, Небар, Оларин был примерно твердым без самого Киллер. Урко, как они оттен ревизион был на аде, бо министерство Айлхарстер, министерство Нигер, комиссия Варанал, он был комиссия Бахарар, Ханыгуняя Киллерин, он был комиссия Тугунан, утверждайдер, он там был на правительство Тугатахсара, постановление это. Он утверждайся на рха. Бо как они оттен на Бихаха, Барстой книга была, потому что был официальный документ был. Как они оттен быть уняйни, Ургюр Барабс, Брабын Сох. Книга была на государственном Харстенер. Отон олата колабрын кенеке үйрәтәнгә теге бу кыһыл кингә кирәр үнәйләре көрәр булахчы. Ордук чола антон канна баллары бу республика бут канны каемунлыктарга ордук албахты көстәлләре битәр. Үксин бул аны тохы төдер көстәр, согыры төдер көстәр. Тан климаты тиенна үксин бу әтәдә хуйнайлар хаяла сергә көстәлләр. Исвесня ким бар сергәр. Халвар бул аны күрдерекмен баран бу башмачоктар баларсы. Ул кыргыбы юнайлар, бу саха сергәр төт көрүн үнер. Бу үксин бул аны башмачок дин атта. Аха башмачок. Кини ровно чогына атактан күрдүк ти, белек кыргыго башмачок күрдүк булар булар ди. Колугата. Андой дүрдінен бұл үнәйінің сөбілілер, олыз декоративнай. Оны ол аны хомайо қиын жындар, оны тұн кірғыбай сөйкенден үргілілер. Көнір мәні біле, үрген көбейлер бұл айды? Үрген бұл кеткен үргіліктерін сөп, оны өдіқын ады неге олық сатамат ойды қай бұл олыз древні үнәйілер. Оны қолы бұр үрген мұстақпында үрбайы сылбасына өлесігінер, Олеген бұл аны Россия күхі кенгеттеріме келі әдерманық башмачок саға сергер түйет көріңі бар. Сатурдағыта мия саңа көріңін бұл бұттары гибридный көріңін Ленскайға. Отан бұл седдах үнәрі бұт үксін бұл қайлақ сергер үнелер. Отан сен башмачок қолуырын тұққа тұттылуын сөбі, тұқ бәді ұратылақ хебеккене ұрытан көрдіққа де? Башмачок бұл аны ұрытан көрдіққа. Отан үксін ол декоративный күрдік тұттылар бұл айды. Олық ағайық ақсаннақ бұл айды? Қолу бігі мағандарға орхидеялар тұлғауытшы бұл орхидныйға керергенеме. Оқа именно декоративный солталақ. Бары білергіп болу бөрі сирот оген, қартысқа тоғық. Ол болу аны тоғы, олыс тоғалақ сасуда рүшеяші дәуленіян қайыр. Оның ол аны мен жаннар үргілдер, бұл мен чөпчі бауылар қолауыр. Аптекағайын әмтер янканаларды атбардар, алтайдар. Бұл алтайдар емексін тұтталар. Радиоланы бөрі сирот оген алтайска медицинаға, тибетска медицинаға тұтталар ұрыдырықтан. Отан, оны тұқ әмтәғ үйінәйлерден бар болақтыры де. Еті әмтәғ үйінәйлерге қолабырын бәйті білік сезонной болар де. Қанды қар кәмге білі үргі құтайқын. Ден дұл, оны кенене мен үргіүр ғатшы ғата болы қоқты қолабырын. Еті әмтәғ үйінәйлері. Қолабыр әмтәғ үйінәйлерге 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 Оны бәйін ұнық қоми әріме құтталақ тойтақы кеннер жаттақ та болықтырын сөп. Олыз күйістағы 500 долар балар кеннерге, оны тоқтан қайықтын сөп ісі. Бұл бігеға ботаниске сааттар балар. Икі ботаниске саат бар. Биология институтын кені, оны бұл университет біткені. Оны қолуыр баран көріқтын сөп, экскурсияларын, оралылар, капсидер бұл саға сірене седақ, именно бұл седақ үнәйлері сақаны айдықа, енеме коллекциялар дақтыр. Оны баран көріқтын сөп, оны құрық үнәйлері тұлғылар еген баран бістеқтын сөп. Ототи холовар барастој, тоа би ти ме хаттори малдер ди. Оти онуктора хоми јапнен се пула биеги. Давлиње во тој тиерет би ти ги ерче ханнак МТА хаттор баллар е тик гендери тоттолар. Ече сугуна багата волон се пте. Он се баха саха се. Бије холовар тоттар батагар, кине аги тоттар батагар. Оно кине гал кине аги би тех болохтах пула ди. Кие саха се ригар он се баха МТА хоми е барди. Мисис тјосис керми е бар, оно. Тоқтар балылар, атлас декарстының растений көтейін екі томына кенеге барсып, оны бар, оны қолабыр, қаз білді үнәйіне, қолап қорық үнәйісі жүн тоқтары, сұрық үнәйісі бірді аңты тоқтары. Тоғы бартатынатын, тоқ ұратыда, тоқы тұтыларымен бартатынатын бола, яны бірден индивидуалі көріқына да ола айы. Ол кенегеттен де? Кенегеттен көріқ Әмінен наға тұхамаққа бұл ұпсайдан саға жануғар, саға серігер үміт, саға серігер сұлу бетігер үміт, әмтәғі үйінәйлер бұдан де дұрубияға тұғалығылар де. Олығын біле кәлін жануғар қайыр болмыттыр дейте. Мұнялар, қатараллар, кәмегер үлгілер.
онтон өссө мандык тен бар бола хаджы бута холорун келий омуктар эме үргүлдер ыйты да хоо таздой дуга бәлерге тахараллар инди кунду холор чону хо контрол бар баула аха онукка тох кел хаджы бута е то билген бия ха сахалар булыр булыр гыттан ну тутта бу чохолор үрө то кучо то инген булыр булыр гыттан туттан келбите тохтар бут болалар отор бут мастар бут онтон конечно тут тоха онтон бу тазда дюттан кен үргүр ден холобур тохтен келечи же бу атылылар инди харагар эти именно бу калкыни айкип тохтар бут олсуз тахтар олар жолуны то онук тем этечи бу кеге олар несиону пунараттарга олох сетен эрелер дилдер бу жандары мен үргөнлөр. Аны алар бут болааны хилбетчи отчасына видовасына искнолар. Аны сезин үргөт ханылыкта аны мен десет. Эмнеке? Ото Юлияны мен бу эдер специалист кодук болар буланжы экологияга туп үлүлөбүн хасылым боллай. Мен үлүлөбүн быйыл бехес сылым. Үлүлөбүн ол сүйүлүбүн я. Кандай үрөбүдөр бекени? Мен болааны тох биология географический факультет эрохпын экологпын. Нөлө дирсолар бар болана тохтарга бу ме биология институтун специалисттерин кытта экспедицияга жатчыбыт. Беге болана тохтар үйөрдөт бу. Бу кадастр мониторно ат үнэни кетен көрөт холобур. Сизде хуняяр бар сиздерге тиебит. Уна холобур ахсандырын ага бит. Мутан мандык тохтар морфологияларын эле кетен көрөт, кемнен көрөт. Уна кинилер ол сэдбах сиздер холобур ураты харсындар территорияларын орохо сепсеп. Отчаны коң холунагана ол территория эгер уже хозяйственное освоение сох болар. Аны мен хостабаттар, сол туппаттар токтоо аяктактар деп ойлосуздар. Бейни тургунан бала сахабит сирени отуп бирген ол ураты харсынар территориялар болалар. Олонда именно бу ураты харсынар территориялар беги бу келер көлөнө халарар байбыт болар. Олонда үнэи көрүннөрө, кыл көрүннөрө аны харсыналар. Отучи тух сквер тутуллух тахти, он эти бухаторки менен. Ото сквер аралых тахти. Бу урата сер харастанар сер бит. Кас квадратный метр болла ти? Кас квадратный. Отут брехан курдук миллионтен тахса болла. Касар миллион квадратный метр бул бутны себестен сквер аралых тахти. Бүгін аралыта 11 частан болу тұрар. Болар де. Онтан баран өмі көріқтін спорты. Сейфте, Ильяна тұн бейбегін студия тіркілен ұнжетав кірмақтын абын. Оны тұн ұраты харысынар сербетейін бейге бай бұтын дол бұтын өрі тұн ұрастық жөйіндік тұта жақ бұтын ады. Кылғыз реклама тақты бол, ол кенді көрсеқ бүкен доғдыр. Кенди көрөчөр кылгас реклама токтоон астыбы бегине кытта бирге бололор көп болот деп мен оттон эренебин. Онотон санатабын субутеген эге көк экрандар сайыңы эфир. Бири бит экиз чагыр беге катон эдер ырыгыт бар. Кене ырыгытын бири бит университет бит жабыл кудуктон республикага регги камсаанын кайыс катынан ан басты катын толор бут ол болор булан деген же. Үтө күнне. Ото бул саңа ырын тагысты де буя буядан аттак ырытын табуки жата харда. Онотон бери бит бит эгерде истияк бит күндө доктор. Ол эмне жатан кежалын кепсет яң. Тебастан бу акыттан сагылык кайын. Бу тох солтулага аты, бу аты тоголум мыкны, бу атын тохна жакырды кепсер күндө көрөчүлөр битегер. Ата мен киттен просто мен алдым. Ол тербин кепте. Айдын именно ол реги растафарианство таңарата болар болду. Ото мен жигне атны чекимдени? Мен жигне. Мен атым Субудай Айер Чыланжылыстан Володен. Аха. Сахалы. Сахалы. Онто калгатанган очоонун ары өйдөнөр болдун ден да. Аха. Отон мен тоскона калгасты кепсе, ханта жаганы. Мен бем төрөп терим билү. Седеу. Аны бул көтөрөп атым, аны үйрөнбүтүм, аны скалам битербитим. Аны бу коракка калбитим. Эки тегенче ойн төт где-то 15 жылдан ылдыгы арегине эрде лаптым эсе бен баарлырдым анда этикен эки таардым деп жана уркут ото эки кыл боллага ди ото ого жаңын ылдырдым ду ылдыр кылардан атан ылдым ден тебеле школа алдым бу кайсы ондук мандык терехнерге ылла таллар буллага ди ол ототон ырыга таланна хам буллага ди ылдыр жоордакы тан агыптан берилүүдө ол мен агам ырыга Жылыстан Ивановтен ырыгыт бар толкини болом төрөп үтө болом.
Bu mikrofonun çok astık tutara karatık hiller diller ha. Ağağına et Jolstan Ivanov'tan uruk kemiyetten bir lehce bu rıhtı. Talbah ki hiller buluk tahtı hani ben ol kölünü teğe. O çoğunu kini oğla bolargınından bilen turun kent tutar bulandı. Kent tuttan mı? Aha, onunla o çoğunu kinetten talanın berelinde gali. Kinetten mi? Ata bigi türevüt kahıgatı. Bigi türevüt bihi bespit. Bugün bulana ubayım türevüt güne. Ренат. Бигет рәвет уем. Ренат Ивановтен аварды левин. Из дохуттан жаллах бол, нелях бол, танадыр билах бол дияп. Ровно тон сөптө бегенерен бүгүн тохтак сөп кирип жатчагына. Истибите болу, көрбүтө болу, дедерин эк кайын. Отон бен тускунан кепсе, тох сөбүлүр жаракта акыны, тугунан абдык жарактарын сөбүлүү күндү. Анда мен бен билген музыканын жаргыравын. Билген анда атан халандыр кетүлөлөбүн. Атан үлэлэхэм халанарга кир битан кир бета хэмэл просто үлэлэхэм кенэргэтэ гастрол гаджа а гастрол гаджа он товарстрын балдырынды чөй жанлар күрдүк ота чи ан бастан билет ахсаргар эрегени лаңын инстаграмны урбуту инстаграм ол кемне мен мен билер менен инстаграмны хогатын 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 дейт бары тади аха онно же ырыгын көнөрү ламбарынын урдун ол колорча тохан аттын урбукун көнөрү ларгын Оно балтым кпута, минут пута. Устам баран. Мария Данилова дена ме агам кыга болар болды. Кпута. Анткада ты нук бола влади. Жан истем бар бута улули бол. Анта бен сойдун до холорун эмиске тарганан каллади. Нал бахке көрд бүтте, эл бах бай ке хер пос он бүтте, эл бах бай биле ого даже кара оголор ди. Ол ырыны ылдыр түктер, кыргыттар болаттар бары ылдыр жер булган халыптыр. Ол ата эмиске чи холорун мандык жанетелер ди. Туруп бута арай солус бола халбыт ди. Нал бахке билер бола албыт, кадар эмиске чи билер бола халбыт. Эй хакта ол кемет ту кайтак ту хана келбиде. Ол күнмен мына ол күннен не болар бойы амматтан кей бидим мына амматта амматтан кей бидим антан ал балтым көрсөтүм балтым күпүтө антан товарыс пын кетере деманден товарым бар ол күнне хабар бүт мына ол күнне хабар арым билбеп бит ан бол бүтүн аха элбек пай кей билбетинде ота ол кенеттен хем бир эйигин биле көрдү ха тахтыра ди бу мандык ырыны толорочу кенече инстаграмга страница ханна бар ден биле жон айтып болот ди ол ол хентон баган страница насты страница спетим ата балтым эпит асты наспетим билен ханык социалдык сетимдерге бар гын билен инстаграмга бар бул инстаграмга бар бун элбек подписчиктан элбек кентер эл киребит тоон агыс курдук бар Мир кемге түрген баадык балсыхандык жон эха суру сурутан келип бамбыта. Ото колор тугу италлары директор ин сообщение урьяллары болууди. Атан италлар анын билерем тылларын анын тахар бутым бу яны тахар бутым анын бар бараларга репетан спеда апын. Беремен. Ото ол тылгын улуп сайынан ыры тылын берере дегендер анды урьяллар. Ону клип угулам мен бу тугуда тахар бакка жо инстаграм бар. Клип клип хулан битер битем 9 числа премьера олуктах. Ол билим пока биллеле ханны болрантын. Билдерине. Канны кыргыр чогуна? О, мактанам денере бүн хитери хитерим мен клип үстүн бердим. Сөп сөп. Ото клип улуу да ханна болду. Кете хер. Эгер шехирдерге барат эгер. Барат эгер. Баратын керек жаңгат. Керек ал калак хитерине. Отон бен ол тарауна идет. Каналыктара ди. Атан ол ата бен сурьер булган, ырыны бен сурьян. Бен мөрөм дөрөнү бен мөрөм. Бу бүгүн истекте агырып атан эми бен сурьер бүтүн ди, бен тылын, бен матыбын. Уну ырытын ата жик интерене бай буя буя. Элбек ке үйдө бүтүк болгон хеп. Мен аскола жарымын үнкүгө жүбүтүм. Санрайз деген ансамбл бар да, алдан жүбүтүм. Алдан болгон ана күн көрсүү тигерин күлүр этип ди хакка. Халы үнкүгө ди. Халы, аа, бир күнү таккан арчылана ал кечтеги кетер таккар дейт анда буя буя ху ха эти халытыл ха халытыл көнү көрүшүүгө этинди карастынан сөп сөп ул ата бу күн күнден курдук растаны инде курдук солтулак да отон упсанын тох тохна бу упса бу ыры буры эе үтө тохна а онда кеге бетнылар дейт алар болду үтө түйрөлөр дейт. Ото бен төл бак кохонно акыны. Бен кохонным дени бу клибим кенттен альбом мен 10 сентябрь гелла такы демин арада мен. Ол барда матыптак ырылар. Ага кас болой устукатна такка. Устукатна такка альбомга билеген албак аны кон хатта энери болбат үксүгөр. Аны мен 9 эрекенем 9 эре хеп болдур. 9 эре. Бар.
барда бен тулгар. Орду ханык кемене эн сөбөлөн кайгыны. Асурыяны ханык кебе. Аллах батан. Аллах таптал. Эе. Тохна. Философская гос болар булай ди. Ота эн бен тухка итегаян, тухка тагаллахны. Мен бен тахлы тагаллах. Хага кейте винди. Халлы тагаллах бун бу. О мен бен Абрахам Аллахым Абрахатым булды. Мен итегалым мен бир анны булды. Рю, байларган ката алтан. Алтан. Айыр булган ди, сенген окуна хатан деп курдук. Ата бу ток солталах татуировка маниор бары дек кате барын көрөбүттү. Бу манал бакке пута бу диас эста ка мне грасиас фореста ди. Мактал таңра мегиндин барыгар ди. Ата марын билептин ди. Эй, мен футболкамын айтарыра. Бүгүн бу эфирге келери мен футболкалахпын дебитин. Бо бен футболка тате. Белекти бит якка, анан тот күндү кырачылар бит сыналан, ото беги бери бит манан түмүктөнөр, бирге болуп турмактана бит, көрсөк кайры. Көнүрдү бәрін көлір, кенәмемен құрды қаңғылы сәбілір. Баламат бұғыны майғыны көйде қабумантан бәләбі мәнді әбін абара тамана қуаған. Аны кем қайбы табары соғыта қоны тұғынан, үлі бүнін абын сырды қаланға мен астынан. Аны мен шагеммен, аны мен шабдекпен. Біләбін ұрып күні аны кемді олары баз, оларыны Никола ғытып сарарға қыда. Тұққанадан ой, сәрейді оқсу. Әлі қолық қырап бар сөйді күйі қоту. Ұран қай әлі ұлымны мағну, әйені сеппетін мән менің қоту. Ұран қай әлі ұлымны мағну, әйені сеппетін мән ұру ей қоп. Бұя, бұя, ұа, бұя, бұя, ұа. Аламай күн ота, ұмай күн оғыл ұрғаран әрісі жай. Ұрастаны қазәліге жаңы қатыққа, кәлдіркен ағас кебеті көркәрені қаларыққа. Бұя, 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 бұя
жаңы қатыққа, кәлдір кәнағыз кебеті кір кәрәні қалырыққа.